Oyente sabe nos ta yama bon bini den entrevista di dia aki na 100.9 señor James Snake, director di Telefon pa Hubentud. Señor Snake, bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia tambe na oyentenan. Danki pa e oportunidad. James, awe nos ke papa ku papia ku Murato fuera di Dakota in Blue. Esei e proyecto ya yama, no? Correcto. Dakota in Blue. Bonita. Normalmente mi ta wak Dakota in Yellow. pero mi, pero mi ta wak di kon blauw. Djis ki rato nos ta haya sa. Kon ta ku Telefon pa Hubentud? Bayendo bon. Un gran aña tras, bayendo tras di lomba awor aki. 20 di november proximo, ku ta Dia Nacional Internacional di Derecho di Mucha. Nos ta cumpli tambe 26 aña dunando loke ta servicio aki na Aruba. For di 2021 e mucha ke hoben for di isla Bonaire, Saba y Sint Eustatius. Tambe tur atardi ayanan nan por yama e number 918, telefon ta ring aki na Aruba. Y nos ta duna e servicio aki na Aruba na e muchanan di hoben di Bonaire, Saba y Sint Eustatius. E ta un gran aña. Ban bisa nos ta duna hopi mas servicio. Ta tin hopi mas momento di contacto y mi ta bisa semper no tur ora mester worde mira como algo negativo, pasobra por ehempel nos ta tin e parti di outreach cu bo ta hiba informacion pa asina ki bo por inverti den mucha ke hoben pa medio di loke ta informacion, lezing, workshop en project. Anto asina ki bo ta evita, bo ta ekipe eigenlijk pa asina ki evita problemanan. Y tambe esaki ta un aña cu nos ta participando den loke ta e premio grandi di Appeltje van Oranje. Na januari di aña aki nos ta den e 348 organisacionnan den full Reino, cu ta e tema di aña aki tabata bo ta un organisacion indispensabel. Bo mester existi eigenlijk den comunidad. Y asina aki nos a yega den e ultimo diesnan den luna di october. Dus e tabata un gran aña. Banda di esei, meskos tur aña, ta un aña tambe ku personanan nobo a drenta den e organisashon, komo den e kaso aki mentor. Mentor ta personanan ku ta asistí e mucha ku e hóben via di telefon. So, tur kos ta moviendo bon. Nos ta hopi kontentu di kon e aña ta bayendo. Y meskos tur aña bo ta haciendo diferente proyectonan di diferente manera. Bo tin parti di loke ta concientisacion di e comunidad den su totalidad, di e mucha, di e hoben, pero tambe di e adultonan den comunidad. Pero banda di esey tambe mi a bisa caba bo tin e parti di outreach cu ta lecture, workshop en project cu bo ta ekipa e mucha cu e hoben cu informacion pa evita cu e ta cay den problema. Y ainda despues di esey, entre dos or cu seis or di tardi bo tin loke ta telefon, email cu chat cu e mucha cu e hoben por asistí na dje na momento ku tòg el haña su mes den un problema. Loke ku nos ta mira tambe ta tuma lugar hopi tambe ta e bishita ariba nos website. Esaki nos por monitor tur luna i nos ta mira ku promedio di 350 persona ku ta bishita nos website tur luna. I esei ker men tambe ku ora bo bai mira tur e instrumentonan huntu bo ta papiando di un 12.000, 13.000 kontakto pa aña. Ya. Prome ku nos bai den Dakota and Blue, Poko dia mi a topa ku un persona ku mi ta bai lansa bo e pregunta, pasobra esakinan ta preguntanan di komunidat. Anto e persona ta ta papia, nos ta ta papia di e retonan sosial di famianan. Anto mi ta sigur ku hopi oyente tambe tin e pregunta aki. Tòg antes, baña mi asina, e oyente aki tabata bisa ku e siudadano aki, baña mi asina, ta bisa ku antes ora ku famianan por a disipliná muchanan, baña mi disipliná, por tabata un reprimend, un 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 forma di disipliná na diferente manera, e hóbennan ta rindi mas i logra mas. I awe ku hopi derecho den e sentido ku nan ta respetá e derechonan pa mucha, pero e mucha e e a bin un diferensia ku e mayornan no ta disipliná kisas e muchanan meskos ku antes pa motibu ku e muchanan tin un pretenshon òf un un manera di manifestá nan mes ku nan tin derecho ku nan ta intokable i esei a hasi ku e muchanan ta logra ménos di loke antes un famia di sinku yu, dies yu ta logra den un kas aki na Aruba. Esei ta bera? Ban bisa tin parti ku por. Dus ku telefon pa e hubentut no a yuda e muchanan logra mas. Esei ta e opinion di e adulto aki. No, e ora. Manera antes kompará. Ya, e ora e kontesta ta no. Pakiko no? Wak, bo tin hopi desaroyo a tuma lugar, no? Bo tin ku wak asina aki, pa loke ta e derecho di mucha, ta un tratado ku den e kaso aki pais Aruba a ratifiká. Ban pone esena aki ku telefon públiko tei òf no, e tratado ta ratifiká dor di gobièrnu di Aruba i tur instansia ku ta traha ku mucha ku hóben tin ku den e kaso aki handhaaf esaki i tambe waarborg esaki pa ke mucha ku e hóben. Loke ta tuma lugar ta bo tin hopi desaroyo a tuma lugar, kosnan a kambia, famianan a kambia. Antes por ehèmpel E hende muhé tabata esun ku tabata betrokken ku loke ta opvoeding di muchanan na kas. Pa basta añas kaba, tur dos kabes di kas a bai traha. Zowel e hende hòmber a ta traha, e hende muhé ta traha, esei ta pone ku nos mucha ku nos hóbennan tin bia despues di ora di skol ta sin supervishon di un adulto, por ehèmpel. Nos tin akinan na Aruba muchanan di diesun aña ku ta na kas despues di ora di skol i ku ta wak pa nan rumannan di sinku ku seis aña, por ehèmpel. Nou, bo tin ku puntra bo mes ki kapasidat, ki abilidat un mucha di diesun aña por tin, por ehèmpel, pa voed op un mucha e ora ei. Un mucha ta voed op un mucha. Ya, bo tin desaroyonan ku a tuma lugar, ku a kambia nos famianan, nos maneranan di eduká, el a kambia nos hogarnan. Un mayor ku, por ehèmpel, ta biba na San Nicolas i e ta traha na Palm Beach den sektor hotelero, E ta djestres ora for di kas. So ora ke yega bek pa misa shete or di anochi, e ta kansá, e no tin tempu, e no tabata tei presente. Esei ta sin ku bo bai den diskushon si tabatin un adulto, por ehèmpel, na kas den momento ku e mayor ei no tabata ei, pa yuda eduká ban bis'é asina aki. Ya. Dus e muchanan di awe ta lanta diferente, hopi diferente debí na hopi otro factor. Hopi diferente yeah, okay. I ora bo bai mira tambe no ta meskos e parti di corregí un conducta. Antes e ta meskos discusion ku bo tin actualmente bibando no solamente na Aruba, den nos region, den Caribe, pero tambe na Hulanda, hopi bia nos ta papia di corrigerende tik. Pero kiko esaki ta? E mayor ei kiko ta corrigerende tik pa e mayor A, no precisamente ta corrigerende tik pa e mayor B, por ehempel. Dus bo no tin, bo bisa mene, un standaard di kiko esaki ta encerá, pa cuminsá, esei ta un di nan. I dos, eigenlijk, e derecho di mucha, hopi biaha e adulto a mir'ele como E trese mi den descredit cu ami no ta educando mi yu corecto. Caminda cu ora bo combersa ki mucha ke hoben y bo wak full su dia con su dia bay, e mayornan a cumpli na su derechonan. Nan a cumpli p'e ta tin un cama, p'e ta tin un camber, p'e la drumi, p'e la lanta, p'e la come, p'e la bay scol. E mayor, e comunidad ta sor p'e haña educacion. Na scol e ta tin su pausa cu tambe ta un di e derechonan. Despues di esey el a bin cas, el a bay haci deporte, el a haci algo social, el a participa den musica, por ehempel, cu ta parti di su derechonan. Nou, ora bo bay mira full esaki, full un dia di un mucha cu un hoben, e mayor a cumpli tambe na su derecho. Eigenlijk e derecho di mucha ta un steun p'e mayor i full un famia. Hopi bia ora bo a ta meskos ku ta papia di ora ku bo tin derecho ku ta trata kontra di bo bisa mene abuso di mucha. Nou esei ta un instrumento pa fortalesé nos muchanan. Estudio ta mustra bo na momento ku e mucha haña edukashon tokante di derecho di mucha, e ta siña no solamente ku e tin derecho, E ta siña ku otro persona tambe tin derecho i ku su derecho ta kaba na momento ku esun di un otro persona ta kuminsá. E ta yud'é den su formashon trempan. Korekto. Ok, ya? Ok. Anto loke bo tin tambe, mi a menshoná ora ati, bo tin e famianan ta otro. Si bo bai bèk ántes hopi biaha, e ta konta mes kos awor aki. Tur adulto den komunidat no ta tur kos na konta nan mayornan ora nan tabata mucha. Mesun kos bo tin e muchanan aktualmente no ta konta mayornan tur kos. Dor di mil motibu ban bisa asina aki, no? E hopi bia e por ta deskonfiansa, e por ta un eksperensia no positivo ku a tuma lugar, e por ta gewoon no ta durf di komuniká esaki. Dus e por ta na diferente motibu pakiko. Hopi bia kiko bo ta mira na momento ku e mucha tuma kontakto por ehèmpel ku un tresun, loke nos ta hasi anto bo ta mira hopi bia mucha tin deskonfiansa, e tin miedu di komuniká ku mayor. Nos no por dirigí yu mucha na yun instancia i e por yega su so. Semper e mester yega ku su mayor. So loke nos ta hasi ta nos ta prepar'é den kombersashon ki kon e por bai, ban bisa asina ki bule muraya ku e mes a konstruí den e relashon entre e ku su mayor. Anto asina aki huntu ku su mayor splika kiko e problema ta na momento ku ta un problema, anto pa huntu nan dos buska e solushon e ora ei. So e ta wòrdu ekipá, e ta bai ku informashon kaba esei ku su mayor. Esaki ta tumando lugar, esaki a tuma lugar na tal manera, tal dia, esaki ta informacion cu mi a ricibi, cu ta esaki ta instancianan cu mi por acerca. Anto hunto como famia ora eynan ta bishita instancia pa busca ayuda, por ehempel. Ja. E ora ei un 31 a yuda pa uni e famia den e retonan cu tin actual pa asina haya e solucion. Sigur y si, sigur si nos wak, ta mes como bisa Adri cu E parti di e mayor ku ta traha den hotel, esei no ta e mayor ku unor un rato e por buska su yu i puntr'é kon a bai awe na skol. Esei ta e mayor ku fei ora el a sali fei kas mainta, te anochi e ta mir'é. Den e sektor ei ta un sektor ku e mayor no por kohe su telefon un rato anto manda un whatsapp. Con a bay awe. Pasobra e por perde su trabou door di esey. Nou, e mayor ey eigenlijk nos ta aliado di e mayor ey. E mayor ey cu door di labora pa su famia e no por ta ey pa e famia, e mes ta bisa su yu e ora ey, na momento cu ami no ta ey y bo tin un pregunta, bo por tuma contacto cu un tresun. Ok. Y awor nos ta bay haya sa dicon Dakota ta en blue, pasobra e reina en blue tambe ta ey awe. Elmar, nos tin Audrey Cruz cu nos awe. Audrey ta join nos. Audrey, bon dia. Bon bini. Bon dia, bon dia Aldrich, bon dia James y henter e pueblo di Aruba. Si, contento cu nos ta akinan pa comparti e proyecto bunita cu ta Dakota en Blue. Manera Aldrich sa, Elmar ta conmemorando 75 aña y dedicando esaki na famianan na Aruba cu diferente iniciativa, cuminsando cu Chispito y e Festival di Buki di Mucha en colaboracion cu Biblioteca Nacional. Y awor hunto cu SV Dakota y Telefon pa Hubentud, 131, nos tin e bunito proyecto di Dakota in Blue unda pa prome biaha den historia Dakota, cu ta conoci pa nan color geel cu preto, ta bisti di e color blauw. El a keda straño pero el a keda bunita. El a keda bunita y bo sa dicon? Pasobra e color blauw ta color di derecho di mucha, pero alabes, manera bo menciona, e ta e color blauw di Elmar tambe. Tambe, ya, Desde ya. ora pa conmemora e 65 aña di Elmar, nos a uni, SV Dakota, Telefon pa Hubentud y Elmar, Pa ku e proyekto aki anto e meta ta pa oumentá visibilidat di e kampaña. Dus tur aña Telefon pa Hubentut tin e kampaña aki durante luna di novèmber ku diferente inisiativa pa derecho di mucha. Anto e aña aki esaki ta un, na ingles bo ta bisa un activation nobo pa ku esaki. I e team Dakota, boso nan ta a skohe, sea boso tin un partnership ku e team di futbòl di Dakota pa bisti den blou ora nan hunga? Korekto, pa e luna di novèmber e ta asina aki ku Pa e luna di november, despues di un 78 aña, Dakota ta cambia e color geel cu preto. Pa cuanto tempo? Pa un luna largo, cu ta e luna precisamente mescos cu e 20 di november ta cay den e luna. Anto esey ta e luna eigenlijk cu ta celebra tambe loke ta derecho di mucha waarvan por ehempel articulo 24 ta trata cu e mucha tin derecho riba loke ta un den e caso aki salud. Anto Dakota ta bay bisti zowel division di honor I tambe yu 20, durante di luna di novèmber, lo ta bistiendo e jersey blou aki, pa asina aki konsientisá den e kaso aki e mucha ku e hóben, warfan por ehèmpel na Dakota bo tin un doshen mucha ku hóben ta praktiká deporte. Dakota ta bisa bo sa mi ta wak ke ta mas ku deporte, mi ta wak ku mi ta inkulkando disiplina, norma, balor den mucha hóben ku ta e básikonan ku nos tin mester den e komunidat aki bèk. Ban bisa asina aki, asina i meskos bo tin diferente otro organishonnan deportivo ku ta hasi esaki. Nou, anto pa konsientisá e mucha hóben i tambe e komunidat den su totalidat, den e luna di novèmber Dakota lo ta hungando ku e jersey blou aki ku tin e logo di Elmar inderdat i ku ta selebrando loke ta 75 aña di aniversario. Pero tin situashonnan tòg ku ainda, por ehèmpel dor di un trauma, e mucha ku e hóben tin mester di por ehèmpel e e conseho, e guia di unda mi por bai ke situacion aki. Nou, bo ta mira tambe p'esei tin e logo tambe di Un Tres Un ariba e jersey. Importante pa menciona, vooral ora nos ta papia di por ehempel deporte di di futbol, gran mayoria di deportista den e sector aki ta e hende homber. Datos internacional tambe ta mustra bo Foral nos ta papia di loke ta salud mental, e hende homber tin dificultad pa busca ayudo pa esaki. Y nos ta mirando datosnan internacional, por ehempel, ta mustra bo y bo tin tambe loke ta e si, bo ta sinti kinanan den loke ta bo datosnan tambe bou di nos mucha cu nos hobennan, salud mental ta un presion tambe actualmente bou di nan. Esei ta e motibu ku nos di, ok, huntu tres organisashon a bisa nos kier bai konsientisá uno riba loke ta e derecho ku e mucha tin, pero tambe sigur loke ta e buska pa ta mentalmente saludabel. Awor mucha hungando pa Dakota, mi ta djis menshoná, awor e James a menshoná, tin doshen mucha ta hunga tur dia durante siman. Ora nan puntra, kiko kier mena e koló blou? Dikon e koló blou? Ken ta ken ta bai kontest'el? Esei mes e intencion, no? Dus James a konta ku Dakota tin 78 aña hungando den kolor gel ku pretu. Nan ta masha konosí pa esaki. Dus e hecho ku nan ta hungando den koló blou ta lanta e pregunta dikon? Dikon Dakota ta bistí den e koló blou? I di biaha na mes momento bo ta wak e number un 31 gratis ku ta dirigí e ora na e proyekto di derecho di mucha i ku nan tin e instansia aki pa support. Ke men nan por bira tuma nan telefon i bisa, ah, mi ta hungando pa Dakota, ma primi un 31. Nan lo bis'ele, bo tin problema, no yama nos, of ki nan lo bis'ele, pabien. No, nan lo podre, esei ta, esei ta un bon ku a trese dilanti, no? Pasobra hopi bia e persona ta pensa ke mucha ke hoben tuma kontakto solamente na momento ku tin problema. Nos tin mucha ku hobennan ta yega kas, no tin un mayor na kas, i awe nan haña un tin, anto nan ke bisa un hende. Nos tin muchanan ku hasi aña, anto nan ta nan so na kas riba dia ku nan hasi aña. Anto nan ke konta van kon nan a selebrá esaki na skol ariba e dia ei. Nou, e mucha aki por ehèmpel tambe ta yama i e ta bisa nou si e ta kontento òf no ku su kolor a kambia i e por konta tambe kon su dia deportivo a bai por ehèmpel. Anto esaki ta situashonnan ku ta presentá. Esun di ami personalmente a haña hopi mas bunita semper ta na momento ku bo tin e muchanan nan por ta den klas, no presisamente nan ta yamando pa nan mes, pero nan ta yama pa un amistat ku ta den nan klas, ku ta pasando den un momento no muchu bon, pero ku e mes no ta durf por ehèmpel di tuma kontakto i nan ta hasié pa nan n'e momento ei. Ok. Mientras tanto, promé ku nos tuma un break, mi kier a puntra Audrey, kon a bai Elmar a selebrá djasabra 75 aña di eksistensia? Kon a bai ku e selebrashon? E selebrashon ta bayendo hopi bon, manera m'a m'a konta Aldrich, nos ta dedikando esakinan na famianan na Aruba. E weekend ku a pasa nos a habri nos Hardin di Luz Elmar, Sí, sí, a mira ku ta esaki. un otro inisiativa pa famianan. Ke mende ángulo, e intenshon ta pa tuma diferente ángulo pa famia. Nos tin e parti di aktividat pa famia ku ta e Hardin di Luz. Djasabra bo nos tin Sinterklaas por ehèmpel. Nos tin e ángulo di deporte huntu ku SV Dakota e Telefon pa Hubentut i nos tabata tin e ángulo di skol huntu ku Chispito e Festival di Buki pa Mucha. Dus pa nos e ta un parti holístiko ku nos ta selebrando e ora e 75 aña huntu ku e komunidat di Aruba. Ok. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek huntu ku Elmar i tambe Telefon pa Hubentut awe den entrevista di dia Dakota in Blue i nos ta selebrando durante luna aki tambe luna di derecho di mucha. Pa nos tur a celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ahí está sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Set Go Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Set Go Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus, tin 20 por ciento di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mac y Zahe. Set Go Guayaca. 75 aña iluminando nos pais. Bo compania local. Elmar. Celebrando 75 aña. Cu pasion, cu amor. Dia den dia for. Distribuyendo luz pa nos tur. Den cada hogar y for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende. Tur dia, cu bon energia, nos ta traha pa Aruba progresa. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo compania local. Elmar, redefiniendo energia. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Scoge pa un montura mas moderno, siguiendo e ultimo trend, of pa algo mas clasico, of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Proteccion ta parti di cuido, p'esey na Optica Leslie nos ta ofrece diferente opcion adicional den nos coleccion di glasnan di alta calidad. Pa bo proximo control di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo cu aumento y bo contact lens, tuma contacto cu Optica Leslie. Abri di djaluna pa djabierna di ocho or y mei di mainta pa seis or di atardi non-stop y djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Oyentes, nos ta continuando cu entrevista di dia awe. James Snake, di director, eh, of ta director di Telefon pa Hubentud hunto cu nos awe tambe, y tambe Audrey Cruz di Elmar, hunto nan ta celebrando e luna aki e Tokante derecho di mucha, e dia 20 ta bai ta e dia di e selebrashon mes. Um, James, kiko tin e dia aki? Kiko ta e programa i aktividatnan ku a plania? Nou, uh, ta bai tin diferente aktividat. Eh, primeramente, ariba 20 di november, uh, rotonde na Aruba, uh, ta lanta ke bandera di un trisun. Esaki ta mas e konsientisashon pa loke ta e mayor. Pe mayor sa ku tin un liña di telefon, ku na momento ke ta sinti, uh, por tin algo mas ta bibando, uh, den e kurason, den e mente di mi yu, pero no ta durf di komuniká ku mi. Komo mayor bo por dirigié tambe na e number. Banda esei bo tin un 53 skol aki na Aruba riba e dia aki ta lanta e bandera tambe di un tres un. Esaki ta mas e konsientisashon pa ke mucha e Tur skol hoben. di Aruba lo lanta e bandera ei dia Korekto, 20. Tremendo, korekto. tremendo. Di tur e skolbestuurnan ku bo tin aki na Aruba. I banda di esei tambe ariba 20 di november e ta un kolaborashon ku nos tin ku Metacorp den e kaso aki ku nos ta bai tin Get the Message. Get the Message ta un aktividat kaminda ku nos hasi ku mucha ku hoben nan lo ta bishitando Gloria anto huntu ku nan nos ta bai mira sinku short movie. Na momento ku nos mira sinku short movie nan aki nos ta dialogá ku nan tambe tokante di kiko nan a mira den e short movies nan aki ku ta trata derecho di mucha. Kon nan ta mira esaki ta wòrdu gewaarborg aki na Aruba? Nos mucha ku nos hopi nan ta hopi online. So kon nan ta mira esaki ta tuma lugar tambe pafor di Aruba? I tambe nan ta informashon kua ta instansianan na Aruba ku ta kom op pa loke ta e derechonan aki, pa lo tur e derechonan ku nan mira. Anto asina aki ta e momento ku bo ta tambe inkulká, informá e mucha ku e hoben tokante di diferente tipo di derecho, ku ta di edukashon por ehèmpel, ku ta e importansia di famia uní por ehèmpel. Um, tur esaki ta bin dilanti ora i den Get the Message ku ta bai tuma lugar tambe ariba dia 20 di november. Basta aktivo. Korekto. Esaki ta, ok. Nos ta kontento di tende ku um, bèrdat riba dia aki komunidat, no solamente instansianan, pero komersio i den e kaso aki manera Elmar tambe ta kontribuí. Audrey, bosonan tambe tin un gran aktividat na kaminda, mi ta komprendé programa ta yen? Sigur ku si. Di parti Elmar, pa lokual ta e inisiativa di deporte i aktividatnan di derecho di mucha, nos kere invitá e komunidat pa partisipá den e kampaña. Ban lanta e konversashon di derecho di mucha i importansia di esaki. Mi ke invitá boso tambe pa bishitá e Facebook page di Telefon pa Hubentut pa mas informashon riba e aktividatnan, e aktividat pa hóben pa lokual ta e short movie. I pa e otro inisiativa ku ta pa famia di Aruba ku ta nos Hardin di Lus Elmar, tin diferente fechanan ku mi ke invitá bosonan. Djasabra awor 22 di novèmber Sinterklaas ta bai topa Chispito na Elmar. Ke mi nos ke invitá tur e famianan, muchanan, mayornan pa asistí na Elmar Oranjestad. E Kuantu ta or? seis or i media di atardi te ku nuebe or di anochi. Tur mucha lo haña un regalito tanten ku tin disponibel. E siguiente actividad ta 30 di november, unda na nos Jardin di Luz na Elmar Oranjestad nos tin un competencia di decoracion di cookie. Dus nos ta creando actividadnan diferente pa famianan por goza di esaki. Y tin dos sesion, un di nan ta seis or y mei pa shete or y mei y otro ta ocho or pa nuebe or. Dus tambe invita tur famia pa asisti na esaki. Seis di december nos tin un show di poppenkast pa muchanan. Nos ta nos ke lanta bek e show di poppenkast. Ke mesaki tambe ta na nos Jardin di Luz na Elmar Oranjestad. Tin. tres showtime, ku ta e promé ta seis ora i mei, shete ora i mei, ocho ora i mei. I sigur ku si, Chispito lo tei huntu ku Kids Corner. Nos tin mas aktividat, pero mi ke enkurashá bo e ora pa bishitá e Facebook page di Elmar. Nos tin un programa di aktividat hopi ekstenso. Anto nan bo por haña sa tur e aktividatnan ku nos tin pa famia na Elmar den kuadro di 75 aña di Elmar. Ok, tremendo. Tin un oyente ta puntra aki, esaki ta un pregunta ku bèrdat mi ta promé ku nos sera. Ken ta papia ku e hóbennan ora yama un tresun i ken ta papia ku mayornan ora yama un tresun? Hopi bon pregunta. Esaki ta mentorenan. Aktualmente nos tin un 40. Nan ta personanan ku ta pasa un training di un luna largu, dies anochi, tres ora kada nochi, 30 ora total. Nan ta risibí 26 module. I den e kaso aki komo organisashon nos ta wòrdu kontrolá tambe pa loke ta e moeder organisatie, den e kaso aki Child Helpline. E mesun persona aki ta komuniká ku tur persona ku yama entre dos ku seis di tardi. Nos tin un doelgroep ku ta di ocho pa 24 aña, pero Adrick nos ta haña yamada riba 24 aña. Pa nan mes, na momento ku e mayor tambe kier un extra informashon, por ehèmpel pa e ke bai papia di un tema ku su yu, anto ora e ta ke prepará su mes mihor, e ta hasi esaki tambe. Nos ta trahando aktualmente ku un 40 organisashon lokal internashonal. Di e 40 nan aki nos tin un 12 samenwerking protokòl. Anto, por ehèmpel, un di nan ta e tienda di edukashon un seis un, ku na momento ku e mayor yama nos ta skuch'é promé i despues nos ta dirigié, por ehèmpel, na instansianan mesun kos. Ke men un 31 ta pa hóbennan, muchanan i pa mayornan. I. Bo, eigenlijk ta pa mucha ku hóben, pero e mayornan ta yama tambe. Oké. Hopi bia bo ta skucha, esaki ta bon pregunta, pasobra tin bia bo ta skucha e mayor yòn, Of por ehempel un persona di por ehempel entre 30 ku 40 aña y e ta bisa bo bo sa ami a yama bosnan ora mi ta tin diesinco, dieseis, diesshete. Ante e informacion, e servicio ku mi a haña for di boso tabata asina bon ku mi ta bolbe yama bek awor aki pero awor aki komo mayor por ehempel. Tremendo, E ja. feit ku e ta anonimo esei ta zorg pa e confiansa den organisacion. Ok. Hopi bon, tremendo. Laga nos tene e, la mi wak e t-shirt aki completo na halto. Nos bai saca un foto cu ne pa tur hende wete tambe. Bonita la keda. Dakota in blue. Sí, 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 la keda. Anto un 31 ta hel. E un 31 ta Dakota. Pa bien eh, James y tambe eh, Adri cu e Danki, proyecto danki. aki. Tremendo impacto pa muchanan di Dakota. Y otro aña por tin un otro team pu de repente tambe ta bai haya e oportunidad aki. Nos no sa. Nos, Esaki ta te promé trail, otro Ah, aña nos ta bai promé tiki mas otro grandi. team. E intencion ta así ku bo ta keda konsientisá mas tantu ku ta posibel e mucha ku e hóben pa nan ta mentalmente saludabel pas i esaki ta un di nan derechonan ku nan tin tambe. Anto mi ta kere otro aña nos ta bolbe hasi algo grandi ora ei. Okay, I por sierto atrobe sin agradesido na SV Dakota ku a bisa bo sa mi ta hala fo'i di Kologel ku Pretu pa un ratu pa algo mas grandi den e kaso aki i tambe den e kaso aki Kompania Elmar ku ta bisa bo sa mi ta kere den invershon di mucha ku hoben pa maña nos tin siudadanonan vital den nos komunidat. I nos ta fia nos koló blou tambe. Asina mes. Hasta e fansnan a abrasa e koló, nan tambe ta bisti den blou den tribuna apoyando nan team. Hopi bunita pa mira. Tremendo. Pabien, danki Audrey, danki James. Danki, danki. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Ban sigui selebrá luna di E hubentud y nan derecho y dia 20 ta bay ta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Y pabien Dakota celebra en grande cu nan color blauw, Dakota in Blue. Y Jardin di Elmar ta habri djasabra wo, Sinterklaas ta bay ta presente hunto cu Djispito for di seis or di e tardi yen di regalo. Asina mes, yen di regalo. E jardin ta habri entrante djeseis di novembro ca pasa te cu kuater di januari tur anochi, seis or pa dies or. Porta ta habrí, e ta gratis, nos ta invita tur famia pa asistí. Ok. Tabata nos entrevista di dia pa awe.